West Karbi Anglong Kheroni ahavar Southern Range Kheroni Forest keparlo Kheroni Kachari Bosti mate Kopili aroi Sangti Kiphur amohol atum along pen Forest Board Chairman Sarthe Kramsa lapen Ranger Harsing Kramsa atum tangka kacho-en pu akoi pisi Bimal Engleng abang lamhoi pidamdetlo. Laso ajok Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman Sarthe Kramsa abangke kedamtang Aru niphai 23 arni Kheroni along kedo LSM Farm IB along pherangke amei padopon. Kedamtang apor ahut inut Bimal Engleng ahin pen jongsi neli komane amen pen tangka kehangthap lapen neliphan akoi nangkepi komane along pen lakh isi ra suri phokep atangka kevan pusi akoi vanlo. Lasi jongsi laso angthek Bimal Engleng pen nangpaklangthek pulote neli Forest Board Chairman pen che-obupji pusi Forest Board Chairman Sarthe Kramsa ahin pen Bimal Engleng aphan challenge pipon. Alang ko, neliphan lakh isi ra suri thomkep apoisa nangpi pu alangli lasonsi kaningje. Lasi neli Bimal Engleng aphan challenge koriji. Jongsi alangli laso asakhi vanthek, laso proof vanthek pulote neli Forest Board pen masi chiri pupi, Bimal Engleng aphan neli challenge pulo. Neli lapen Ranger Harsing Kramsa aphuthak Kheroni thana along lamhoi sitame pidamlo. Bonta thangnat angthek kavedet ajok raikom saikhi atum sitame lamhoi abang dengdedetlo puta pherangke amei along pen Kramsa sangho pen ningjeponthu. Sitame halaso abang bench ajoine, arnisi bichot ajoine pen alangliphan ta case pipu. Forest Board chairman, Forest Board, ta Ranger aphan tame. Bonta halaso abang hanga proof ave. Poisa ke-en dam amuk tamuk pu, pini case ta pilo. Ta Kheroni athana ta case ta dengde. Alanglitum kanghu asai amo along neli kachedondundedet ajoksi neliphan lapuson kalili kalanglang akoi nangpilo. Lasi aphong aphong neli ningjeponlo, jongsi angthek nangpaklangthek pulote neli Board Chairman chot kali, rat chari asong pen amatsi che-obupji puta pherangke amei along Chairman Kramsa sangho pen ningjeponthu. Nane neli alanglitum kaisi kove non kecho laso sakti kanghu amen pen pulote Bimal Engleng jongsi aproman a-proof vanthek pulote neli Forest Board pen chairman mata chiri pupi nangta enlang neli a-politics pen masi neli rat chari asong pen masi chiri pupi Bimal Engleng. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.